Zan ni zan khal lama tua Nagate a makaipi uh, Muivah makaipi pa hong lutna ah a thugen khat ka na za, ka na ngaihna panin ah Manipur ngam ah Meiteite le Naga le Kuki bek ki-om hi cih khat, tua gen ven ah tua tawh kisai in ah bangci ciang hih Zomi lam panin ah, Zomi Council lam pan ahi zong Zomi lam panin ah bangci ciang effect a hong nei thei tam cih khat tua na ngaihsutna uh a om hiam? Effect hong neih khak ding, tua sungah kidal dan ding a om ding hiam cih khat tua hong dong nuam veng aw. Ngai, Nagate lamkai thum leng Muivah kici kha a putek tan dong a tuai lailai a Naga hel pawl a lut a putek tan dong tu banga a lian pen a, a General Secretary, a Executive Head dan a function ahi a, Naga government, Naga government self style government a Prime Minister a Tokyo Lonsar kici ahi. A min a lian a hi leleng Manipur a Naga district, Ukhrul tawh, Kamjong tawh, Tengnoupal tawh, Chandel tawh, Tamenglong tawh, Noney tawh, Naga district guk bang om thei a. Tua Naga district guk laka hiai Naga hel pawlte control area a kiam lam man uh ahi. Tamenglong district in a tawpsan uh a, tu in a state tuam a ngen uh a. Senapati district in a tawpsan uh a, tu in a community a lian pen ten pawtsan uh. Huaiziak a a ut ut hong gen le a gen sang a thupi zaw bel nidang a mun dang a om hiuhiau a, vaihawmhawm thei a kici le ama home turf, ama tenna bial a pan a ama nialkalhtu dingte hong pung lua in, tuma kum khat paita a Member of Parliament kitel leng aman a cinsak nop khat om. Midang in vote a campaign na kiang khawng a thau va ginsak a, ama deih pian pa cin theihna ne dia midang teng suklau vek ding dan ahih leh, sulau zo lo un Congress Party te MP ama gup lo pen cing veve. Huai dan a om in cin huaiziak a ama thugen pen kingaikhia nawn lo a kiam lampang manawh ahi cih hon theih ciang a, ka pianna khua ka veh nuam ci dan a, hong khuadak tu hi peuhmah in, huai pen kha Muivah thu hi leh ama commitment le a revolutionary commitment chu i question kei a hi leleng a area of influence in kiam lam manawh in cin. Huai khat hi leh a lehlam panga Manipur a nam thum a cih pen bel Meitei tawh, Kuki tawh, Naga ahi cih dan hi a. Ei Burma gam a nidang a mi tengteng Chin, mi tengteng Chin dan a i na ki-identify hun lai ong in a khonung a hi Chin hi lo hi ve aw, Zomi hi zo ve hang aw i cih nung a leng a Chin a om teitei pawl ki-om. Huai dan deuh a Manipur leng nidang lai khang thu pek a Kuki dan a na kithei kha in, 1956 a tribe tuamtuam recognition a ngom ciang a, a Kuki lo leng tribe dang om ahi cih hong kipan. Hi leleng politically a a tuamtuam a hon dorh sang uh a, Zomi bang Burma tawh connection na sa lua cia hon muanmawh bawl ziak uh a, Kuki mah bang hon promote tam uh leh, huai kha a kumpi a di hi ta leh, Naga gamnuai mite a di hi ta leh, huai lampang dan a nuam lemtang sa zaw dan uh ahi a. Tua dan zenzen a bel aman hong gen cih thu hi a. Manipur kumpi in leng, Manipur government in leng Zomi Nam Ni kici holiday khat a hon pomsak uh a ta ve leh. Huai a, a Zomi om lopi a Zomi Nam Ni bangci dan a Manipur kumpi in a holiday a pom thei cih om thei lo. A mi a om ngai, huai a mi om ziak a Zomi Nam Ni holiday khat a hon na pomsak hi a. Nagate khat hong pai a, ei hon uapsak loh ziak a, ei a uap khak a om lo leh kituan lopi. Huai dan hi. A ciang zo de aw. Lungdam ei. Hiai thu kia bang leng dakkal khat dakkal nih bang tu kikup thei ahi a maw, tom cikcik a i a poimawh zual a theihte i lak khiak ahi a, Manipur thu a tam a tam mai mah a khat hin sin. Buai a buai, buai a buai la bang kikap hial bel om nawn lo, kido kikap bel om nawn lo phot cih dan hi. Ai ve. Kician ei Pu Vum Suan. In.